نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Alhamdulillah, tou louanz apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Nou rod so proteksion e nou demann li so pardon. E nou temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li so esklav e so mesaze. Bann frer e bann ser, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou lokazion pou temwagn enn parmi bann gran zour ki ena dan enn lane. Allah subhanahu wa ta'ala inn fer faver lor nou ankor enn fwa pou nou temwagn sa bann zour la, e ki se enn zour ki ena boukou evennman ki pe pran plas dan sa bann zour la. Aktielman la, an Arabi Saoudit, dan Makka, pli presizeman dan Mina, komie haji pe reyni dan sa plas la, komie haji, komie pei, so bann mizilman, zot inn deplase, zot inn vinn dan sa plas la pou proklam linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala, pou replik enn aksion d'enn profet ki Allah subhanahu wa ta'ala inn satisfe de sa profet la. Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, li fer faver lor nou, li fer nou vinn enn mizilman, li donn nou enn din ki apel din al-Islam, ki li anvway li par le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E avan le profet sallallahu alayhi wa sallam, e avan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avan sa pep la, ti ena plizier pep ki ti vinn avan. E koumsamem, ti ena plizier profet ki ti vini pou sa bann pep la. Ena bann profet, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn so nom dan Koran. Ena profet, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn mansionn nanye apropo sa bann profet la dan Koran. Komie profet ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn mansionn nanye? E ena profet, Allah subhanahu wa ta'ala inn mansionn zot dan Koran a enn tel daraja linn gagne, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn rakont so lavi dan Koran. E ziska azordi, ena bann mizilman ki pe bizin replik aksion, enn ritm sinbolik zot fer an memwar de sa profet la. Mintnan, nou poz enn kestion, kifer Allah subhanahu wa ta'ala, mo poz zot enn kestion, reflesi lor la. Oubien petet alafin de sa kozri la, zot pou fini gagn larepons par zotmem, oubien petet zot deza konn li, kifer Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, sertin profet, li pa'nn fer okenn mansion de sa bann profet la. Pena ni nom, ni evennman ki'nn arive dan zot lavi, pena nanye konsernan bann la. Ena, inn fer mansion de zot nom. Ena, Allah subhanahu wa ta'ala inn rakont listwar de zot lavi. E ziska ena ki Allah subhanahu wa ta'ala inn desann enn soura lor so nom. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala inn donn sakenn sa kantite, e ena inn mansione, ena pa'nn mansionn ditou? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "واتخذ الله إبراهيم خليلا." Allah subhanahu wa ta'ala, li rakont nou konsernan Ibrahim alayhi salam. Li dir ki li pran Ibrahim alayhi salam kom so kamarad intim. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala inn pran Ibrahim alayhi salam kom so kamarad intim? Nou tou nou konn tre bien, bann frer e bann ser. Nou vinn lor dunya, Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway nou lor dunya afin ki li kapav teste nou. Afin ki li kapav teste nou. E souvan defwa, nou tann bann dimoun zot dir enn parol, "To kone mwa dan komie kantite tes mo'nn pase? To kone mwa dan komie difikilte mo'nn pase dan mo lavi?" Nou tande enn parol ki souvan defwa, bann dimoun zot dir. Me selman nou dir ki, malerezman, enn personn ki kantite tes linn kapav pase dan so lavi, me si rezilta pena, li parey kouma enn zelev ki pe dir, "Mwa, to kone ki kantite lexame mo'nn rantre, mo'nn atenn, rezilta kote? Non, be mo'nn atenn boukou lexame mo'nn fer dan mo lavi." Be si enn personn, enn zelev, li pa'nn amenn okenn rezilta, ki serti li fer, li al konpoz enn lexame? De la mem fason, enn mizilman ki kantite difikilte Allah subhanahu wa ta'ala inn kapav prezant devan li. Me lafason ki sa personn la inn reazir dan sa bann moman de difikilte la, se sa ki konte. Pena dout, tou bann mousiba ki Bani Adam li gagne, li ena rekonpans a gagne, pena dout. Me si enn personn, kan li gagn enn mousiba, li koumans fer kufr ni'ma, par exanp, li bliye tou bann faver ki inn et anvwaye lor li. Si kouma li gagn enn mousiba, li koumans plegne, alor ki li gagne? De la mem fason, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, bann frer, li pa selman rakont nou evennman ki'nn arive dan lavi de Ibrahim alayhi salam. Ofet, seki li anvi fer nou reflesi lor la, se rezilta de bann evennman ki Ibrahim alayhi salam inn pas ladan. Ibrahim alayhi salam, inn avoy li dan dife. Nou tou kone, nou tou rakont sa mem, Ibrahim alayhi salam inn avoy dan dife, inn avoy dan dife. Me pli inportan, bann frer, se reaksion de Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala inn dekret sa kiksoz la koumsa. Kan bann la inn pran Ibrahim, inn anvway dan dife, Ibrahim alayhi salam, so reaksion, e se avek sa kiksoz la mem ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan avek Ibrahim. Ibrahim alayhi salam, se enn sinbol de tawhid, se enn sinbol de linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, sete enn profet ki ti vini pou fer so pep konpran enn kiksoz, ki sa idol ki zot pe adore la, li pa pou kapav benefisie zot nanye. Sa idol ki zot pe adore la, li pa pou amenn zot okenn dibien, ni okenn ditor. Ibrahim alayhi salam, bann frer e bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans so lavi dan Koran par li pe fer enn refleksion. Li pe fer enn refleksion, li sorti, li get soley, li get lalinn, li pe panse kisannla ki so Rab. Li pe reflesi lor la kisannla ki so Rab, e alafin li al realize ki Allah subhanahu wa ta'ala, se li Rab de liniver. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki merit tou nou adorasion. Par laswit, li sorti, li dir, li al invit so pep, li invit so papa an premie, e li invit so pep. Koumanse bann eprev dan lavi de Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Ibrahim alayhi salam, li dir a so papa e li dir a so pep, ki sa bann zimaz ki zot pe adore la e zot pe devoue zot mem a sa bann imaz la? Vedir bann la ti pe ranz bann idol e zot ti pe ador sa bann idol la. Ibrahim alayhi salam, li koumans invit bann la ver linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam, li pe invit bann la ver ador Allah subhanahu wa ta'ala sel. E kouma li fer sa, bann frer e bann ser? Li fer bann la reflesi. Sa bann zimaz ki zot pe adore la, li pa pou benefisie twa nanye. Sa bann limaz ki zot pe adore la, li pa pou kapav fer zot okenn ditor. Bannla pa konpran mem. So papa rezet li. So pep osi rezet li e rezet so da'wa ansam. Ibrahim alayhi salam, li ena dan limem ki li anvi fer bannla konpran, li anvi fer bannla konpran sa kiksoz la, ki sa idol la, li pa pou amenn zot okenn dibien. Alor, Ibrahim alayhi salam, li pans enn deziem stratezi. Li konn tre bien ki sak lane, ena enn evennman ki arive, sa pep la, zot sorti andeor de zot lavil, ena enn evennman ki pran plas. Alor, Ibrahim alayhi salam, li, kan bannla pe dir li, nou ale, li dir, li pa pou ale, li, inni saqim. Li dir, mo malad. E kan bannla inn ale, Ibrahim alayhi salam, li rant dan zot tanp, li kraz tou bann idol. Ibrahim alayhi salam, li rant dan zot tanp, li kraz tou bann idol, tou bann ti idol ki ti ena, li gard idol ki pli gran. Kan bannla retourne, pou zot, zot fason panse ki sa se enn atrosite ki'nn arive. Zot koumans poz kestion, kisannla ki'nn fer sa kiksoz la? Enn parmi ladan, li dir, mo'nn tann enn garson ki apel Ibrahim ti pe dir li pou fer koumsa. Li dir, amenn li. Amenn li devan enn lasanble. Met li devan enn lasanble. Bannla poz li kestion, eski se twa ki'nn fer sa kiksoz la? Ibrahim alayhi salam, li reponn, قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Ibrahim alayhi salam, li dir bannla koumsa, بل فعله كبيرهم. Zot pe trouv sa pli gran stati parmi bannla, se li ki'nn fer sa. فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Demann zot si vreman zot kapav pronons kiksoz. Sa pep la, se enn pep kafir ki pa krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Kan Ibrahim alayhi salam inn dir zot sa kiksoz la, e bannla inn amenn Ibrahim alayhi salam devan enn lasanble pe poz li kestion, Ibrahim alayhi salam, li reponn bannla, e bannla pena okenn repons pou donn Ibrahim alayhi salam. Alor, ki bannla fer? Zot pans pou tortir Ibrahim alayhi salam, pou zet li dan dife. Bann frer e bann ser, ladan la, nou trouv enn gran leson ankor. E sa fer nou rapel nou profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, kan li osi li ti vinn avek mesaz de laverite devan bann kafir. Kan li vinn avek mesaz de laverite devan bann kafir, bann kafir pa'nn kapav refit laverite ki zot inn fer. Zot inn koumans persekit leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E mem azordi, kan nou get lasitiasion, li parey. Sunna de bann ki dan legarman, sunna de bann ki egare. Kan zot trouv enn personn ki vinn avek laverite devan zot, e zot pena okenn sime sove, ki zot fer? Zot persekit sa personn la. Zot fer tou fason pou fer sa personn la gagn bann ditor. Alor sa se sunna de tou letan. Bann ki ti dan semin de legarman, zot ti pe trap sa kiksoz la for. Vedir pou zot, zot pa pou kapav prouv kiksoz lor seki zot ete, zot foste, ki li baze lor okenn prev. Alor, seki bannla fer, zot pans pou tortir Ibrahim alayhi salam. Zot pans pou tortir Ibrahim alayhi salam, parey kouma bann moushrik Makka, zot ti pans pou tortir leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ziska mem, zot ti pe fer plan pou touy leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E ziska dernie ler, li bizin emigre, li al Madina. Alor, bann frer, Ibrahim alayhi salam, li dir bannla, قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. Eski zot pe ador, eski zot pe ador enn kiksoz apar Allah subhanahu wa ta'ala ki pa pou benefisie zot nanye e li pa pou kapav fer zot okenn ditor? أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. أف لكم, vedir, kouma se enn kiksoz ki degoutan. أف لكم, أف لكم, أف, se enn expresion. expresion dan lalang arab ki bann Arab servi pou montre zot degou pou sertenn kiksoz. Ok? Zot montre zot degou pou sa kiksoz la. Uffil lakum. Kouma se enn kiksoz degoutan ki zot pe fer, wa lima ta'budun, e pou sa kiksoz ki zot pe adore, min dunillah, apar Allah subhanahu wa ta'ala, afala ta'qilun. Eski zot pa reflesi? Ibrahim alayhi salam, li pe anvi fer bann la reflesi ki Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn kre zot. Kouma zot kapav osi bet, zot pe kit Allah subhanahu wa ta'ala, zot pe al ador enn kikenn ki pa pou amenn zot nanye, pa pou donn zot nanye, ni pou kapav fer zot ditor. E par laswit, bann la, zot inn prepar enn dife, zot inn prepar enn dife, e dan tafsir Ibn Kathir, li dir ki sa dife la, sete enn dife ki, sitan li ti for, bann la pa ti pe kapav apros sa dife la. Zot pran Ibrahim alayhi salam, depi so latet ziska so lipie, zot ansenn Ibrahim alayhi salam. Zot ansenn Ibrahim alayhi salam. E zot dir a Ibrahim alayhi salam, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilun, in kuntum fa'ilin. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. E so pep dir a Ibrahim alayhi salam, zot dir ki nou pou bril twa, e mintnan twa al rod led avek to ilah, avek to Rab. E si to Rab pou fer kiksoz, al rod led avek to Rab, me si li pou kapav fer kiksoz pou twa. Vedir pou zot, zot inn fini pran maximum prekosion ki kapav pou bril Ibrahim alayhi salam. Bann la pran Ibrahim alayhi salam, zot avoy li dan dife. E mintnan, bann frer e bann ser, se la li vinn laparti kot nou bizin tir leson. Li vinn laparti kot nou, nou bizin tir leson dan sa evennman la. Bann la pran Ibrahim alayhi salam, zot anvoy li dan dife. Ibrahim alayhi salam, bann anz apros li, dir Ibrahim alayhi salam, eski nou sov twa? Dan tafsir Ibn Kathir, ena plizier version ki bann anz inn apros li, ki zot inn dir li. Zot dir li, eski nou sov twa? Ibrahim alayhi salam, enn sel parol ti ena lor so labous. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala, li sifi pou mwa. E kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li le meyer de bann protekter. Ibrahim alayhi salam, dan enn moman parey, seki li, li fer, li plas so konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam, dan enn moman parey, li pa koumans get agos oubien adrwat, li pe rod tou so kalite solision pou tir li depi dan sa problem la. E bann frer e bann ser, sakenn parmi nou, nou konn nou tre bien. Eski nou sey analiz enn kout noumem? Eski nou osi dan bann sitiasion kot ena bann difikilte? Kot nou, dan bann sitiasion ki nou pase, nou gagn difikilte. Eski vreman nou osi, sete selman Allah subhanahu wa ta'ala ki nou ti pe panse kom nou rekour? Oubien, an premie, nou pans tou bann lezot kiksoz? Dernie ler, dernie ler, kan nou pena okenn semin. Kouma nou dir sa dan lalang arab, as-sahm al-akhir. Li koumsi enn gerye ki pe lager dan enn san de batay, so dernie fles ki fer, li pou oblize fer manier, li pou pran sa mem, li pou bizin servi li, li pou bizin sey atak so lennmi avek sa. As-sahm al-akhir, eski pou nou osi, Allah subhanahu wa ta'ala, li nou premie opsion, oubien se kouma sa, as-sahm al-akhir, se nou dernie fles ki nou ena, se sa mem dernie kiksoz ki nou servi? Ibrahim alayhi salam, li dir, "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil." Allah subhanahu wa ta'ala, li sifi pou mwa. E kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li le meyer de bann protekter. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Qulna ya nar." Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "O nar, o dife, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Vinn fre e enn lape pou Ibrahim. E efektivman, Ibrahim alayhi salam, kan li tom dan sa dife la, kan li tom dan sa dife la, sa dife la inn vinn enn freser pou li e li ti enn sekirite pou Ibrahim alayhi salam. E ankor enn leson, bann frer e bann ser ki ena iman. Kan Ibrahim alayhi salam, bannla inn zet li dan sa dife la, kan li sorti depi dan sa dife la, san ki inn ariv li enn kiksoz, ena plizier bann kafir ki ti la. Plizier kafir ki inn temwagn sa kiksoz la. E kan bannla inn temwagn sa kiksoz la, komie zot panse inn amenn iman dan Ibrahim alayhi salam? Bien tigit. Bien tigit inn amenn iman dan Ibrahim alayhi salam. Se samem, bann frer, ki nou dir ki enn personn kan li pe fer so da'wa, enn personn kan li pe invit ver din al-Islam, li pa a twa pou al fer konsesion dan to din, pou to sakrifie to din, vedir to sakrifie enn bann sunna, to aksepte pietinn enn bann sunna ki fer to ena lespwar ki sa bannla pou amenn iman. Kan lexanp li devan twa ki Ibrahim alayhi salam, malgre enn mirak parey, bien tigit inn amenn iman dan li. Alor, fer seki to ena pou fer. Fer kantite konsesion ki to ena pou fer. Bann ki pou amenn iman, zot pou amenn iman. E bann ki pe trap lakord de legarman for, zot pa pou kite. Bannla pou res lor zot legarman. Fer seki to anvi, fer mirak prezant devan zot, zot pou res lor zot legarman. Alor, bann frer e bann ser, Ibrahim alayhi salam, kan linn sorti depi dan sa dife la, bannla inn temwagn sa kiksoz la, bien tigit inn amenn iman dan Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, enn profet ki pas dan boukou bann evennman, boukou bann eprev, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li teste lafwa de Ibrahim alayhi salam, li teste iman de Ibrahim alayhi salam. E bann frer e bann ser, boukou bann eprev de Ibrahim alayhi salam, si nou esey met nou dan sa tes la, nou dir a enn nivo, lamwatie mem de sa tes la, oubien mem enn kar, oubien mem 5 poursan, boukou parmi nou, nou ti pou fail dan sa tes la. E enn parmi sa bann evennman la ki pe aprose ankor, enn parmi sa bann evennman la ki pe aprose, se Ibrahim alayhi salam, kot li egorz so garson, e Allah subhanahu wa ta'ala sov li. Ibrahim alayhi salam, li ti enn personn ki ti pe anvi gagn enn zanfan. Kouma nou dir zot, li ti pe fer da'wa, li ti pe invit bann dimoun ver din al-Islam. E ti ariv enn moman kot li santi li koumsi li pe bizin enn sipor dan so da'wa. Li fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn zanfan. E ariv enn laz bien avanse, ariv enn laz bien avanse, Ibrahim alayhi salam, li gagn enn zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn zanfan ki apel Ismail alayhi salam. Ismail alayhi salam. E Ibrahim alayhi salam ti anvi gagn sa zanfan la ki fer li pa ti pe rod loner dan dunya atraver so zanfan. Pa parski li ti pou pran so zanfan, fer li gagn enn gran grad dan dunya, afin ki li kapav dir, "Mo zanfan inn fer e inn fer, mo zanfan inn atenn e inn atenn, mo zanfan inn aprann e inn aprann." Non. Ibrahim alayhi salam, li ti pe fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki li gagn enn zanfan, afin ki sa zanfan la kapav siport li dan so da'wa. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ki nou donn Ibrahim alayhi salam enn zanfan. E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "فلما بلغ معه السعي قال يا بني." Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir ki, "فلما بلغ معه السعي." As-sa'i vedir, sa zanfan la, inn ariv kan Ismail alayhi salam, inn ariv enn laz, mintnan kot li pe kapav siport so paran dan sertenn bann tas. Ibrahim alayhi salam, so zanfan Ismail alayhi salam, inn vinn enn laz kot li pe kapav fer kiksoz, li pe kapav marse. As-sa'i vedir enn zanfan, li pe kapav koumans konpran inpe, li pe kapav pe koumans fer sertenn kiksoz pou so paran. Kouma nou ena li zordi, bann zanfan inn grandi inpe, nou fer li fer enn bann ti travay pou nou, li ed nou dan de trwa kiksoz. Alor, Ismail alayhi salam, li osi, linn ariv enn laz kot li pe kapav fer kiksoz pou so paran. E Allah subhanahu wa ta'ala anvway enn wahi lor Ibrahim alayhi salam dan so rev. Ibrahim alayhi salam, dan so rev, li trouv enn kiksoz e se enn lord de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Enn profet, seki li trouve dan so rev, se enn lord de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam, li pran sa kiksoz la, li vinn kot so garson, li pran sa rev la, li vinn kot so garson, li dir, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni adhbahuk." O mo garson, imazinn ou, bann frer e bann ser, apre komie tan li ti ena lanvi pou gagn enn zanfan, e li'nn resi gagn enn zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li enn zanfan, apre komie lalit, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li enn zanfan. E mintnan, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li enn zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala donn li lord, li atann sa zanfan la vinn enn sertenn laz, ki koumsi li'nn res ar li ase, li'nn atase avek sa zanfan la. Li donn li lord, li dir, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni adhbahuk." O mo garson, mo'nn trouve dan mo rev ki mo pe egorz twa. Fanzur madha tara. Gete be, ki to panse? Ibrahim alayhi salam, li dir sa so garson, ki ou krwar repons de sa zanfan la? Ibrahim alayhi salam, kan li dir sa so garson, eski so garson ki li dir li? Komie tan to pe rod gagn zanfan, to'nn gagn enn, aster to pe al koupe? Ki li dir li? Be to kout mo mem. Atann gagn enn lot to pran li. To zafer mo mem ki bizin fer. Eski sete sa reaksion de sa zanfan la? To kout mo mem dan sa lakaz la? Bann repons inpe ki nou abitie tande. Be to pa kapav fer li avek mo frer. Ki repons sa zanfan la inn done? Qala ya bunayya, inni ara fil manam anni adhbahuk, fanzur madha tara. Be ki to panse? Qala ya abati. Lafason li reponn so papa, o mo papa, if'al ma tu'mar. O mo papa, direkteman li dir so papa, o mo papa, fer seki to'nn gagn lord pou fer. Li pa aret la mem, li kontigne, li dir, satajiduni insha Allahu minas sabirin. E sertennman, to pou trouv mwa parmi bann ki pran pasians. Ismail alayhi salam, sete sa repons ki li'nn donn so paran. Bann frer e bann ser ki ena iman, Ibrahim alayhi salam, li pa'nn gagn enn zanfan, li'nn les li koumsa mem, kan inn ariv ler, li'nn dir li, "Nou ale, mo al koup to likou." Garson la inn dir wi direkteman. Ibrahim alayhi salam, sete pa enn personn ki li pa ti pe fer, li pa ti pe ekout okenn lord d'Allah subhanahu wa ta'ala, kouma inn gagn sa lord la, li'nn ale, li'nn fer li. Imazinn ou, ou pe trap ou garson so lame pou al egorz li. Ibrahim alayhi salam, enn tarbiya ki li'nn fer avek so zanfan. Se enn formasion ki li'nn fer avek so zanfan. Si enn paran li dir enn zanfan, "Be o twa mo garson, kifer to pa amenn bann repons parey?" E lerla nou osi nou kapav dir paran la, "O twa paran, kifer twa to pa amenn bann tarbiya parey?" Konn bien bann frer e bann ser ki ena iman, se enn two-way traffic sa. Se pa enn sel kiksoz. Par exanp, se zis zanfan la ki bizin obeir, me se paran la osi, so devwar pou ansegn sa zanfan la. E si zanfan la, malgre ki li'nn gagn so ledikasion, li pa'nn obeir, sa se li ki pou rann so kont devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam, avek leker lour, li trap so garson so lame. Sa zistwar la ena dan tafsir Ibn Kathir, an detay, li rakont sa zistwar la. Li pran so lame, li pe pran li, li pe ale. Li pran sa zanfan la, li pe ale. Ibrahim alayhi salam, so leker lour, apre komie tan li ti anvi gagn enn zanfan, li pa pe resi gagn zanfan, e kan li'nn gagn enn, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, al egorz sa zanfan la. Imazinn ou, o bann papa ki la, imazinn zot, e o bann mama ki la, imazinn zot, papa pe trap lame zanfan pe ale, pe pran li pou al egorz li, e sa mama la dan lakaz, li pe kone ki pe ariv sa zanfan la, oubien li pa pe kone, sa papa la, li, so leker ki pou ete, kouma li pou resanti li? Bann frer e bann ser ki ena iman, Ibrahim alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, li pran so garson, li alonz li anba, li tourn so figir, li tourn so garson so figir, e E li osi, li tourn so figir, li dir so garson, "Mo pa pou kapav get twa." Ismail alayhi salam, li osi, li dakor avek lord Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, "O mo papa, mo pa pou kapav get twa dan figir." Imazinn ou, bann frer e bann ser ki ena iman, la, lindi, ou gagn lord pou pran ou garson, pou ale pou met li anba. Imazinn ou kan ou pe al egorz sa zanimo la, si ti ena ou zanfan dan plas sa zanimo la, eski ou ti pou fer tam-tam enn semenn avan avek li? Eski ou ti pou trap li, ou ti pou ris li parey kouma ou fer avek sa bann zanimo ki aster la? Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, dan sa evennman la, zis sa bout la ena milie e de milie de leson pou bann krwayan, pou bann ki reflesi. Ibrahim alayhi salam, li pran so zanfan, li poz li anba. Li poz li anba, li pa pou kapav get sa zanfan la. Li tourn so figir. Ismail alayhi salam, li osi, li tourn so figir. E li koumans egorz so garson. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Falamma aslama wa tallahu lil jabin." E kan toulede inn soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala, kan toulede inn soumet a lord Allah subhanahu wa ta'ala, kan linn met li anba, li dir, kan Ibrahim alayhi salam, wa tallahu lil jabin, kan linn pran li, linn alonz li anba, linn met so latet anba pou li egorz so garson. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne, li dir, "Wa nadaynahu an ya Ibrahim." Kan Ibrahim alayhi salam, li pe egorz so zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala, Ibrahim alayhi salam, li pe krwar ki li pe egorz so zanfan, me Allah subhanahu wa ta'ala, li tir so zanfan, li ranplas li par enn zanimo. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Qad saddaqta ar-ru'ya, inna kadhalika najzil muhsinin." Sertennman, o Ibrahim, to inn realiz sa rev ki nou'nn avoy twa. To inn realiz sa lord ki nou'nn avoy twa dan form enn rev. "Inna kadhalika najzil muhsinin." E se dan sa fason la mem ki nou, nou rekonpans bann muhsin, bann bienfeter, bann ki fer bann bon aksion. Bann frer e bann ser ki ena iman, le jour de Qurbani, pou boukou parmi nou, pou boukou parmi nou, malerezman, le jour de Qurbani, pou nou, se selman nou gagn laviann, nou pran laviann, nou al partaz laviann e nou manz laviann. Me ki an verite, Ibrahim alayhi salam, kan so listwar, si enn personn li konn listwar de Ibrahim alayhi salam, kan li pe fer qurbani, kan li pe egorz sa zanimo la, li sipoze pe rapel evennman de Ibrahim alayhi salam, li sipoze pe rapel sakrifis de Ibrahim alayhi salam. E lerla nou ti pou konpran ki sa sakrifis ki nou, nou pe al fer la, se pa selman bizin gagn laviann, bizin partaz bann pov. Biensir, se enn parti de sa rit ki apel qurbani la. Se enn parti, wi, me malerezman, boukou bann mizilman, zot pran qurbani, se pourvi inn gagn laviann, inn partaz bann pov. Irespektiv a zot inn fer qurbani bien kouma bizin avek so bann sunna, se pou sa rezon la mem nou trouv enn bann dimoun ki zot fer la. Zot pa anvi trouv sa, zot. Avoy kas sa deor. Disan nanye, ou pa trouve laviann, nanye, nanye pa trouve. Vedir avoy kas sa deor, tou inn fer deor, inn partaze, pou vinn partaz laviann. E sa nou dir, se bann personn, se enn erer. Se enn personn ki pa'nn konpran listwar de Ibrahim alayhi salam. Se enn personn ki pa'nn realiz sakrifis de Ibrahim alayhi salam. Kan enn personn li pe fer qurbani le jour de Eid, se enn aksion sinbolik de Ibrahim alayhi salam. Se parski Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan avek Ibrahim alayhi salam. Wa nadaynahu an ya Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, inna kadhalika najzil muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala kriye, "O Ibrahim, sertennman to'nn realiz sa rev la." E se koumsa ki nou rekonpans bann ki fer bann bon aksion. E ziska Yawmul Qiyamah, e mem Hajj, malerezman, nou pena ase letan. Mem Hajj, se enn aksion sinbolik de Ibrahim alayhi salam. Safa Marwa, Kaaba kot nou ale, nou fer tawaf, se Profet Ibrahim alayhi salam e so garson inn ranze. Se kan li ti pran so lafami, li ti emigre, li ti al laba. Alor, Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan avek rezilta ki inn prezante devan li. Se pou sa rezon la mem, ziska tou, nou salat ki nou fer. Enn personn so salat li pa konplet tan ki li pa avoy baraka lor Ibrahim, li pa fer dua pou Ibrahim alayhis salam e so lafami. Ziska Yawmul Qiyamah, bann mizilman pou bizin kontign rapel sa profet la, pou kontign fer dua pou sa profet la, e li pou et mansione, e nou pou replik so bann aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala inn satisfe de sa. E li bon ki, bann frer e bann ser, kan nou fer kourbani, nou realiz sa kiksoz la, ki kourbani, se pa selman nou egorz enn zanimo, me kourbani ena plizier sunna ki nou bizin pratike, e ena listwar de kourbani. Se kan nou pe fer kourbani, se nou tir enn leson pou noumem. Sakenn parmi nou, nou reflesi lor bann evennman dan lavi de Ibrahim alayhis salam. Nou reflesi lor sa bann evennman la, e ki sa bann evennman la vinn enn leson pou noumem, ki kantite faver ki nou, nou pe zwir de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, e ki kantite sakrifis bann profet inn fer. Nou sakrifis ki pe demann nou pou fer, se konbien? 10 000, 15 000. Me Ibrahim alayhis salam, ki montan ou kapav mete? Ou pa pou kapav, nou pa pou kapav prezant devan ou soufrans de Ibrahim alayhis salam. Kan li pe pran so garson, li pe al egorz li. Kan li pe pran so garson, li pe al egorz li. Alor, bann frer e bann ser, dan lavi de Ibrahim alayhis salam, plizier evennman ena, boukou evennman ena, e boukou evennman ki Allah subhanahu wa ta'ala inn mansionn dan Koran. Li bon nou retenir bann leson ki ena dan sa bann evennman la. Li bon nou retenir bann leson ki ena dan sa bann evennman la, afin nou osi, kan nou pe fer sa bann ritm la, nou, koumsi nou kapav tir enn leson de sa bann evennman la. Li pa koumsi nou ena kas, nou oblize fer, nou pe debaras nou de enn fardo, de enn sertenn ritm, oubien enn kiltir ki nou, nou pran li, nou trouve ki zot tou pe fer, mwa osi mo bizin fer, lafami pe fer, vwazin pe fer, mwa osi mo bizin fer, sinon ki dimoun pou dir? Alor, bann frer e bann ser, li bon nou retenir bann leson ki ena dan lavi de Ibrahim alayhis salam. E enn parmi, o koumansman, lakestion ki nou poz zot, se kifer Allah subhanahu wa ta'ala inn mansionn sertenn profet, e kifer sertenn profet inn gagn enn tel daraja opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, e larepons e, kifer? Kifer zot panse? Enn leson. Se, wi. Wi. E lerla, li pas plizier bann tes. Li pas plizier bann tes. Se pa, kouma nou dir o koumansman, si enn personn li dir, "Mwa, dan mo lavi, mo'nn gagn boukou, boukou tes, boukou difikilte," se pa sa ki konte. Se le rezilta ki, a lafin, se sa ki konte. Kouma nou, nou sorti depi dan sa bann tes la. Ibrahim alayhis salam, dan tou sa bann tes la, li sorti gagnan. Dan tou sa bann tes la, li pase e avek meyer rezilta ki kapav ena. Se pou sa mem Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan avek Ibrahim. Inn mansionn li dan Koran, ena enn nom dan Koran, imazinn ou, Allah subhanahu wa ta'ala, enn soura lor nom de Ibrahim, Ibrahim alayhis salam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn satisfe avek rezilta de Ibrahim, Ibrahim alayhis salam. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou osi, sa bann zour ki pe vini la, bann sakrifis ki nou fer, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte li. E bien inportan, bann frer e bann ser, bann sakrifis ki nou pe fer, nou fer li dapre sunna, strikteman dapre sunna de nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا.